Valkaneş kasabasının Emişçi uşak başçasında ısıtmak sistemasını bütünnä diiştirmää lääzım. Düzmäk işleri 2003-cü yılda yapıldılar. Ama kotellar hem bütün sistema eskidi. Isıtmak sistemasını diiştirmää deyni lääzım olacek yakın 1 milion leyä. Emişçi uşak başçasının başının laflarına görä, trubalar gübürlän doldular, kotellar da hep bir sünерlär. Хорошо, что была тёплая зима. İslää, ani bu kış diildi o kadar suuk. Kıştan çıktık kolay, ama bekleeriz, ne zaman bizä eski ısıtmak sistemasını eniyä diiştireceklär. Очень, очень, очень слабая система. Valkaneş kasabasının bücetindä 2022-ci yılına 23 milion ley yaslalara deyni koyuldu. Bu finansların bir payı kazanç paralara gidecek hem harçlara. Kalanı da harcanacek infrastrukturayı eniletmää. Valkaneşin primarı Viktor Petrioglu haberledi, ani ısıtmak sistemasınnan problemalar var diil sade edinci yaslada, ama üçüncü uşak başçasında da. Edinci ve üçüncü çocuk bahçelerindä var çok büük problem ısıtma sistemalarınnan. Hem dä bizdä smetalar var, biz verdik onnarı bizim sovetniklerä. Hem dä sanêrsam, ani yakınnarda onnar onu kabledeceklär da biz başlayacez bu rekonstrukţiyayı. Neçin ki, ani şindi onu lääzım yapmaa. Diil oktäbridän, açan lääzım olacek uje koymaa sistemayı çalışsın. Bakacez, yakınnarda olursa, biz hemen çekedecez onnarı yapmaa. Şindiki zaman Valkaneş kasabasının Emişçi uşak başçasında 175 uşak terbiä ediler. Marina Topal, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.